Loron di'ak maluk haree-na'in sira ne'ebé daudaun akompaña relata Tatoli Atuál, atu informa ba ita-boot sira katak ohin Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Finansa hamutuk ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia, KOICA, asina akordu ba implementasaun projetu rua, maka ba iha programa merenda eskolár no reflorestasaun ambientál ninian. Nune'e maluk sira, atu hatene informasaun klaru, ha'u sei lori ita-boot sira mai ita bá akompaña entrevista Ministra Finansa. Ministériu Finansas, em nome do governo, asina akordu kooperasaun apoiu ne'ebé mak mai husi Koreia ba iha programa rua, ida ba edukasaun nian, liuliu reforsa ba merenda eskolár, no mós atividade relevante merenda eskolár nian, ida fila fali kona-ba reflorestasaun nian. Entaun, por volta de orsamentu hamutuk 13 milhões, 6 milhões ba iha agrikultura, reflorestasaun, no mós 7 e tal milhões ba iha edukasaun nian. Entaun, programa ne'e hala'o durante tinan 5 ka tinan 8, kuandu la sala, 7 ka 8, balu implementa agora daudaun. Entaun, ita hala'o hela programa ne'e atu bele liuliu oinsá bele hadi'a fila fali ita-nia situasaun foho-lolon sira, atu bele garante katak iha sira bele proteje rai sira-ne'e mós. Entaun, ida fali seluk mak oinsá ita bele garante katak programa merenda eskolár ne'e bele hetan mós kondisoens ne'ebé mak di'ak liután, no mós ita fiar katak merenda eskolár, programa merenda eskolár ho mós reflorestasaun ne'e bele fó benefísiu ba ita-nia oan sira, no mós ba komunidade em geral. Today, we mark the launch of two important cooperation initiatives for people filled with the future of Timor-Leste, the Home Ground School Feeding Program and the Integrated Forest Restoration Project. Even before Timor-Leste's independence, Korea stood alongside the Timorese people through the Evergreen Unit, its peacekeeping contingent in support of peace and self-reliance. Since independence, Korea has remained a steadfast partner through KOICA, supporting Timor-Leste's inclusive growth and sustainable prosperity. On behalf of the Government of the Republic of Korea, I'm honored to be here today for the signing of this grand arrangement, which reflects the deep trust between our two countries and reaffirm our commitment to Timor-Leste's long-term development. First, the school feeding program will provide students with high-quality nutrition and offer local producers a stable market by sourcing school meal ingredients directly from Timorese farmers. Complementing this effort, the forest restoration project is essential to respond to climate change and protect people's livelihood by restoring Timor-Leste's nature landscape. The Republic of Korea remains a steadfast partner in Timor-Leste's journey toward sustainable development. I would like to express my sincere gratitude to the Ministry of Finance, the Ministry of Education, the Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Forestry, World Food Program, and all partners who made today's signing possible. I sincerely ask for your continued cooperation and shared commitment in the years ahead. I hope that today's cooperation will serve as a meaningful foundation in advancing the sustainable future for Timor-Leste. Thank you very much. Apresia tebes ba KOICA, liuhusi governu koreanu, i depois mós ho WFP, ne'ebé mak kontinua fó apoiu ba Ministériu Edukasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé mak nia servisu ami responsabiliza ba programa merenda eskolár, hanesan ita-boot sira hatene, iha munisípiu sira-ne'e ho númeru eskola por volta de 35 eskolas, sira sei hetan apoiu, sei iha rice fortified ka, fortified rice, foos ne'ebé mak sira fortifika tiha ona ho vitaminas, entaun sei ajuda liután ba labarik sira, i nune'e mós sei fó mós formasaun ba merendeira sira, i mós sei ajuda sosa bikan, kanuru, ho talleiru sira hotu ne'ebé mak hodi te'in merenda eskolár, i nune'e mós sei ajuda ita atu harii dapur. Oras ne'e ita haree katak ita iha fatin barak mak seidauk iha dapur, entaun, atu ai-han ne'e bele prepara ho di'ak liu, husi programa ne'e sei ajuda harii dapur ba merenda eskolár, mezmu ke iha orsamentu governu mós iha, maibé ajuda tan ho apoiu doadór nian, ajuda ba ita ba programa bele la'o di'ak liután. I primeiru, hanesan ministériu ne'ebé sei implementa akordu ne'e, agradese ba povu no nasaun Koreia do Sul, no mós agradese ba Ministra Finansas ne'ebé konsege fasilita hodi hetan akordu ne'e. Ministériu Agrikultura, hanesan ohin dehan ona, hetan 6 milhões, ne'ebé sei implementa iha munisípiu rua, iha Manatuto ho Baucau. Iha Baucau ne'e sei implementa iha suku ida, suku Kaibara, ne'e halo programa reflorestasaun. Mas iha Manatuto mak sei halo atividade barak. Ida estabelese sentru viveirus permanente ida, atu prodús ai-oan. Depois estabelese mós sentru formasaun floresta ne'e ida. I depois halo mós pilotu ka implementasaun programa reflorestasaun mós iha ne'ebá. Iha Obrato, no mós iha Ma'abat. Ne'ebé, iha ne'e totál área ne'ebé sei kobre husi orsamentu ida-ne'e, kalkula ba 250 hectares. Ne'ebé, iha munisípiu rua ne'e. Ita Koreia la'ós foin mak primeira vez ajuda ita. Uluk mós ajuda ona liuhusi programa ida bolu AFOCO. Ne'ebé ita iha ona modelu de implementasaun programa hanesan ne'e. Programa reflorestasaun. Iha Manatuto duni, iha área naran Balak. Ne'ebé métodu ne'e mak ita sei bele halo fali ba iha fatin rua iha Manatuto, ida iha Baucau ne'e. Ninia implementasaun ne'e dura ba tinan hira? Implementasaun ba tinan 7, komesa iha 2026 to'o iha 2033. Ne'ebé, ida-ne'e maka ami sei servisu hamutuk ho embaixada, hodi implementa ho di'ak, implementa tuir prinsípiu jerál ne'ebé ita hotu komunga, transparénsia, akontabilidade, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ami garantia katak sei implementa ho di'ak. Obrigada.